Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Edin na Malaysiar mazé uggúa maiyafuaré beçaiye morisor uta loiyóre baijjai mari félai de. Íbar babote kessú hóbor neile aiccé báinol. Yar baade íbattú uggúa 4 bosóijja zerfua asé. E gurafua íbar kaháni fúnodde hoilé biccác goijjó zetaráttu endilla guri fuain asé, sukór faní tholomol ói zaibói, aññí nizottú etor fua asé de etolla bóliyoré. Aññí kaháni fúniyoré añáttu biccác goijjó dile bicí haindé. Taháir onorá zetará zainto soódde así ítara fúniba bídiyo íbaré. Aziya tarík óilde 18 tarík Februari 2026, aziya din óilde buidbar. Hóbor ziyán onoráre aññí buzái dite asé, yián aksoriyot Malaysiar bicí midiya ókkolor mazé leikké, kessú mazé kessú lamba gorí leikké, kessú zagat baçí gorí leikké, aññí lamba gán onoráre buzáir. Te onorá fúinto mone hoilé fúniba, fúinto mone hoilé no fúniba, honó tension nái. Tobe enol hóbor ziyán asé yián, aziya Malaysiar Johor Bahru ziyán Kota Tinggi asé de asé, Kota Tinggittú publish óiye de endilla hóbor, eçé hóboror mazé leikké de, hóde ze uggúa hóde ethnic Rohingya maiyafua, zibáttu háñ mac háñsa háñsa hámil óilde maiyafua, zibáre beçaiye mariyóre mari félai de asé. Ítara ekkán bára góror mazé tákito de, ziyán niki Kampung Makam hoiyóre goto cúkkurbaror din. Toi maiyafua íbaré aziya mani íbar feçor bútore zibá fua accíl asé, íba só, íba só duní zonor endilla koborostánor mazé endilla ítararé janaza diya giyé, ar cúndor goríyoré gara giyé, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade aró hoiyé de, zibá niki hóde maiyafua mori giyé goi de asé, íbar boc hóde 34 bosór. Yar baade ar íbaré garaiyé de ziyán niki koborostán asé, yián óilde endilla musolmanor koborostán, ziyán niki Makam Dagang, Kampung Makam hoiyé ziyán niki asé de asé, yiánor mazé aziya binna 11 baze. Ar íbar janaza mazé endilla 50 háñsa asé, ítarar ethnic koum zibá asé, íba cámil óil, yáni Rohingya ókkol gil de bóde eriya 50 zon háñsa asé, mani íbar janaza mazé. Te yar baade aró hoiyé de endilla uggúa Ketua Community Rohingya Kota Tinggi, zibár nam bóle Zura Hok Jamaluddin hoiyére nam, 42 bosóijja. Te íbar torfóttu hoiyé de zibá niki maiyafua hoódde asé yá mara giyé de asé. Te maiyafua íbaré mari baade endilla Malaysiar Johor Bahru ziyán niki Hospital Sultan Ismail, Johor Bahru ziyán asé, yíanor mazé íbaré logil goi, kiyólla logil de onorá hoi faro. Te íbaré zibá niki Malaysiar Malay zubanor mazé hoitó sailé badda siyasot, mani operation goré de eriya, zibá niki forensic department asé de asé, íbar torfóttu tahakikat goré de, investigation goré de eriya, buijjó né? Te ín goijjé ói baade íbaré mani ki no hoó, endilla Rohingyar community ókkol ziín niki asé, ítarar hañsé gotá haliya gosái dilen heriyo hoiyé. Yar baade ar zibá maiyafua mari félai de asé, mori giyé goi de asé, íbar honó endilla family member egana uccí honó eçe nái. Etolla bóliyoré ítarar torfóttu endilla maiyafua íbar janazalla bóliyoré, íbaré garaibólla bóliyoré, ziín niki process wagera asé de asé, ín ítarar torfóttu goijjé en heri hoiyé. Yar baade ar maiyafua zibá asé de asé, íbaré gotá haliya azinna 6 baze 30 minitor mazé foóñsai diyé. Toi ítara mani ziyán niki hospital Kota Tinggi hoódde asé, yíanottú ítarar hañsé. Toi tarár torfóttu mani maiyafua íbaré aziya binna cúndor goríyoré koborostánor mazé garaiyé félaiye en hoiyére hoiyé. Toi yar baade aró endilla ítarar torfóttu mani zibá niki uggúa maiyafua íbar uggúa guri fua accíl 4 bosóijja. Buijjó né, onorá bekkúne fúinno de táibo. Yé din uggúa ítar bafe maiyafua zibá mari félai de asé, maiyafua íbar beçaiye uggúa bídiyo goijjíl de añdár zamika thaimor mazé, minit 2 minit, eçe uggúa gura fua, onorá deikkó de táibo gura zerfua. Toi íba 4 bosóijja fua eriya, buijjó né? Toi íbar babotiyo fusár goijjér ar sóala sali goijjér ar hoiyé de. Te gura fua íba bóle ehón endilla uggúa Rohingya beça beçi, ziyán niki Taman Aman hoiyére ziyán niki asé, yíanor mazé ítarar hañsé toitta mani ítarar hefazotir mazé asé, yáni ítara sóoler mani íbaré rakkíbo, en hoilé hoi faribá. Te yar baade aró hoiyé de zibá niki gura zerfua hoóidde asé, íbaré toitta endilla uggúa Rohingyar family beça beçiye Taman Aman hoiyére yíanor mazé toitta mani íbaré rakíliyo. Óite fare muúmikáttu zibá niki maiyafua hoódde asé, íbar egana uccí family member wagera zetará asé de asé, ítara óite fare maiyafua íbar, gura fua íbaré loi zait fare, táke ítarar mani safety mazé, hefazoti mazé gura fua íba táke fán. Endilla mesalor toror hoitó sádden hoilé íbar nana nani, dada dadi, yáto endilla mami ain, hala ain, endilla ze honó ki táke den hoilé eriya, buijjó né? Te ítara loi zaibo mane muúmika ín fisá edde. Te yar baade aró ehón hotá óilo de, eçe zibá niki gura zerfua hoóidde asé yá, toi íbar maaré mari félai den hoilíyo, yar baade íbar baforé fulice dóri loi zailíyo, gura fua íba aijjó mani sóiyi salamot thík thák asé, mani endilla honó bicí serious hísafe maa bafor hálot dekíyoré íbar hálot bodoli no zagói, mani thík thák asé bó borabor. Yar baade yó gura fua íbattú endilla endila cínar mazé yáto hátor mazé endila kessú muckilat mosala asé hoddé endila zanaiyé. Eçé hóbor mazé leikké dé motafe mani íba to biyaram asé dé eriya mani dilor mazé hoilé hoi faribá, buijjó niya? Toi yar baade aró hoiyé dé endila zibá niki gura fua asé, íbattú zodi maa bafor babote fusár goré dén hoilé honikka iye, baforé dé fulice dóri loi giyé, already maa mori giyé goi, onora hoi faro. Agor zodi ki fusár goré dén hoilé íbattú hoibe juab de dé bóle, hóde mamma hóde hospitalot giyé. Buijjó niya? Toi gura fua íbaye hoi no fare dé ki, íbar maaré mari félaiye mori giyé goi dé yián íbaye hoi no fare. Íbaye hoiyé dé sirif eddúr íbattú fusár goillé, tor maa hoçé en hoilé, íbaye hóde bóle hospitalot giyé mamma en hoó bóle. Toi yar baade endila íbattú zodi agor bafor babote fusár goillé, íbaye hóde bóle babaré hóde fulice dóri loi giyé goi, en hoiyére íbaye juab de bóle. Toi yar baade íbaye uán no hoó, mani, mamma mori giyé goi, dhoilla borilla ziniki asé dé asé, ín honó no hoó. Toi hísafe íbar maa mori giyé goi dé yíano zodi gura fua íbaré honókiye no hoó, kiyólla no hoó dén hoó dé hoilé agor zodi tor maaré tor baiye mari félaiye mori giyé goi, en ten hoó dén hoilé gura fua íba óite fare endila ocánti perecani óibo bóli. Toi íbar baforé, mane gura fua íbaré endila wafes dubara ín buzáiya no dé honókiye, taki gura fua íba kúci tákok. Buijjó niya? Yar baade endila zibá niki yían mamala óiye dé asé eri endila, buijjó niya? Toi Rohingya koumor endila itihasor mazé endila foóila bar óiye en hoór. Te asolor mazé endila foóila bar noó, yar age endila boóut bar óiye dé asé, Keddar mazé yó endila fura femili tiyaré mari félail noni beçaiye. Toi ende ziyán niki kotha tingi hoddé asé óite fare, zaga ínor mazé first time óile óit fare. Toi eçé hóboror mazé endila hoiyé, endila kessú Rohingya zibá niki zura hók hoiyóre asé dé asé, íbattú fusár goijjé ar íbaye hoddé hóde, yían hóde Rohingya community ókkolor bútore first time óiye dé endila. Te añára endila, mani ki no hoó, acá gorir mumkin no óibo bóli dubara. Te yar baade aró ziín niki mamala ókkol óiye dé asé, inor babote already fulice tahkikat gorér, investigation gorér, beça zibá asé dé asé, íbaré already fulice dóri loi giyé goi, onora hoi faro. Te hóbor ziyán asé dé asé, yíanor mazé aró kessú, boóut kessú kaháni ókkol leikké dé lamba asé bái, enol onora eddúr lamba gorí hoóir, zeddúr ziyán zoruri húlasa asé, eddúr hoiyé, yá dé already lamba ói giyé goi. Te zeddún Rohingya ókkole maiyafua íbar jonazar mazé cámil óiyo, ar za kessú process wagaira asé, ín goríbolla bóli onora kurbani goijjó, bekkúnore házar házar cúkuriya. Te hás goríyore hotá yían hoóbolla saiyum dé hámica onoráre baziyól. Duniyar mazé hár uggúa insánor mani maiyafua hoó, morotfua hoó, biyata hoó, abiyata hoó, fottí ekzonor zindigir mazé endila ze honó kisimor problem, muckilat ókkol ait fare. Toi endila hár ekkán muckilat ókkolor hól asé. Buijjó né, hár ekkán problemor solution asé. Solution yían no dekí honó uggúa maincé hosúri goijjé, hórafi goijjé, ze honó kissú gorók, yíanor mazé ekzonore ekzone zane mari felon, en no. Te hás goríyore gura masum bacca ibá, buijjó né, íbar bafe de maaré mari felaiyé. Buijjó né, ítara ziyán hobo houk, bafe hoiyé de uggúa edin video ti onora fúinno. Yáni íbar bou loiyóre hon morotfua uggúa loiyóre hórafi gorér, en un aza faza boóut dhoilla hoódde asé, inor babote añára nize sukú no dekí. Allahu alam, óito fare, ín óito fare, no óito fare, ze honó kissú óit fare, Allah zane. Te yar baade Malaysiar fulicor torfóttun inor uore investigation, tahkikat gorér, ói honnán hók, honnán batel neiliyóre aibó. Lekin yar baade yó mamala ziyán óiye dé asé, yíanor babote boóut kissú personal endila malumat faiyé dé asé. Te ei duniyar mazé hár uggúa insánor zindigir mazé, honókiyór zindigir mazé endila noón sa. Te endila honó uggúa morotfuaye zodi endila goró dén hoddé hoilé baziyól, tuñí te nizor beçiré mari felaiyó. Buijjó niya? Tuñí nize yó dóra háiyore fulicor hañsé giyó goi, ziyólot giyó goi. Entole fáñcir hókum, entole zindigi bór ziyólor hókum ói zaibo goi, endila mamala ín ottót hoilé Malaysiar mazé. Te lekin nizor uggúa gura masum bacca, honókiyóttu ekzon táke, honókiyóttu duizon táke, buijjó né? Ítarar hon hálot baziyól onora ín no báfo. Buijjó niya? Toi duniyar mazé hár ekkán problemor solution yían no. Agor zodi honó uggúa tuáñr bou, tuáñr honikka íba tuáñr hotá no maner, tuáñr loi héyanoti gorór, háiyini gorór dén hoddé hoilé, tuáñr biya táki baade endila baáre mikká suk der dén hoddé hoilé, wakis óiyo dén hoilé, buijjó niya? Toi yíanor fáisala yó asé, cúndor gorí kanun motafek goríba, íbar fúañti zindigi gorí faille gorór, gorí no farer dén hoilé, sára sairiyóre íbar rasta íba, tuáñr rasta tuáñr, baade íbattú zeén mone hoó en gorógoi. E thaimor mazé homossom tuáñttú uggúa gura masum bacca asé dé, íbaye maye faibo, bafe faibo, tuáñra ma baf duní zonor na sira óiyo dé. Te fua íballa bóli duniyar mazé mayo asé, bafo asé. Buijjó niya? Te yá gura fua íballa bóli ore maare de mari félaiye, baf táki baade nái fán. Buijjó niya? Íbar hon hálot. Hás gorí ore gura fua íbar hálot dekíyore añáttu biccác gorí bazi ól suke hainde, mani dile hainde, beca beca hainde. Buijjó niya? Gura fua íbaye hoiyé dé no fare dé, tamma hoçé fusár goijjé, hoó de mamma hospitalot giyé, 4 bosór ze gura fua íbaye ki hoi fare? hospitalot giyé de lekin mori giyé goi de mari félai de hoi no fare. Lekin baforé dóri loi giyé de fulice yían íba dikké hoi faribo. Buijjó né, héndilla. Te háir, Allah hár uggwá Ruáingga koumoré buzíbolla bóli toufik douk, bazi ól kanunoré honódin hátot no loiba. Yar baade arekkán hotá hoiyum de, honó uggwá beça beçi zindigi guzarer, meherbani gorí faro den hoilé, añí honó ekzonoré hoidde no, Malaysiar mazé yar age endilla beca beci kes ókkol giyé ói de asé, óit fare, mumikkattún óit fare, honó uggwá maincór zindigi báñgibolla bóli kucíc no goríyo bazi ól. Buijjó né, honó uggwá maincóre gór bañdí di faille gór bañdí do, sóab faiba, lekin tuáñr zoriya honó uggwá maincór zindigi báñgi den hoddé hoilé beci, mani onora hoi faro halot hondilla ókkol de, nize óite, nizor femili óite, ze maiyafuare góror, ze maiyafuare gana guccí, endilla honó ekkán maramarir mamela den hoilé nizor fura koum ocánti ói zagói. Buijjó né? Toi kobi kobar Malaysiar mazé endilla beci mamela ókkol asé de asé. Toi háir, Allahu alam, in mamela kiyólla óiye no, kiyólla maijjé no mare, fulice investigation gorer. E fulice hoi fare, Malaysia decór kanune goribo, ziyán goron asé asé, te añárattú honó hoibar goribar kessú nái. Te yar baade tuáñra ziín niki morot fuain asó, Ruáingga báiyain ókkol, onoráre hobolla saidde, tuáñr zindigi mazé zodi endilla tension no aiyé fán tuáñttú soódden hoilé, tuáñttú yían buza foribó de, tuñí biya goribar age zendilla goriba goró, zendilla bura adot tákiba tákok, tuñí nica hoó, gaza hoó, zendilla goriba goró, insanottú boóut dhoilla burai ókkol táke de asé, añí dur nam no dórir. Biya gori baade tuáñttú hár ekkán endilla tuáñttú burai asé de asé, íinottú basa foribó. Agor zodi tuñí biya gori baade yó de nica hát táko, gaza hát táko, zuwa kélat táko, lotari marat táko, yar baade hamot giyó, hamottú aái baade mobail loi nite nite thaim guzariba, nizor bou loi hottó e cúndor gori ehór hotá no hoiba, buijjó né, maiyafua íba, tuñí góror mazé aiccó, aái baade maiyafua íba loiyóre hoçé ducmon loi hotá hoiban, galali gorí gorí, buijjó né, beizzot gorí gorí hotá hoódden hoilé, e thaimor mazé yó tuáñr zindigi báñgibo saiyó, buijjó né? Zeddúr faro eddúr, tuñí morotfua, tuáñttú honó kisimor hóraf adot asé, adot yían tuáñttú hámaka fála foribó. Dui lombóror mazé tuñí zodi endilla honó adot nái de hoddé hoilé yó, tuñí biya goijjó, biya gorí baade tuáñr bou loi cúndor gorí óre, bála gorí óre, tuáñttú hotá hoó foribó, zubanoré beci thík gorá foribó. Aksore tarár koumor bútore añára dekí de hodún morotfuain, e niti maiyafuaindór hosúri tuáñr táke. Buijjó né? Gór, hamot giyé, az binna, az inna hamottú aiccé, aái baade en hoiyé, en hoiyé hoiyére beçiaindóre galali gorá cúru dóre, ar kobi kobar hodún morotfuain asé de, hamottú aái baade mobail loiyére zamila ói zagói, mobail loi fori zagói, yáto endilla honó zagar mazé zaiyóre endilla fuañijja tuañijja ókkol loiyére zaiyóre zuwa kéla goi. Buijjó né? Maiyafua zibá asé de asé, íbaré ignore gorát táke, mani góror mazé bohonikka nái fán. Buijjó né? Toi endilla goródden hoilé saiyó tuáñr zindigi báñgibo. Buijjó né? E thaimor mazé tuáñttú zodi maiyafua íba ador no fadden hoddé hoilé hámaka baáre tuaibó. E thaimor mazé tuñí maiyafua íbaré hosúri di no faribá, tuñí nize yían no goró. Tuñí zodi tuáñr bouwóre ador dahódden hoddé hoilé, cúndor gorí bála gorí óre hotá hoódden hoilé, matódden hoilé, e thaimor mazé maiyafua íba baáre no tuaibó, yíano tuáñttú monot raká foribó. Maiyafuain hoóde inor zindigi tuñí morotfua zibá asé, íba biya goijjé, biya gorí baade, íbar ziín niki egana guccí, maa baf zeddún asé de asé, bekkún siri giyé goi íballa buli óre. Buijjó né? Íbar duniya óilo de tuñí. Toi tuñí yó zodi íbaré nuksan foóñsodden hoddé hoilé, e thaimor mazé maiyafua íbar dil ar dhíke firi zaibo goi, yían onoráttu monot raká foribó. Toi yían hobolla saidde, kobi kobar sirif maiyafuaindóttu óde no hosúri, morotfuaindóttu no, ar kobi kobar morotfuaindóttu no óile maiyafuaindóttu no óde asé, suk lamba de hodún maiyafuain. Toi hon zagar mazé haz zoriya óiye sirif Allahu alam, Allah zane. Toi ítara beça beçir dormiyanor mazé ítara zane de. Toi onoráre añí ziín niki hoidde así, aksoriyot Malaysiar mazé mamala ókkol de, maincé hoi hoi aiyé de, étalla buli óre entú kessú tojurba asé, étalla onoráre añí zanai de. Malaysiar mazé morotfuaindór beci hosúri ki luwat faza hoó faro né? Zuban. Buijjó né? Añárar Ruáingga báiyain ókkolor bútore kessú Ruáingga morotfuaindór zuban endilla hóraf de bazi ól, ódor baára hóraf. Buijjó né? Maiyafuaindór endilla beci hóraf hóraf hotá ókkol, buijjó né? Galali ókkol dhoilla boroilla beizzot goitté ek fesonot de no bafe. Buijjó né? Étalla buli óre faro den hoddé hoilé nizor beçiyain loiyóre hotá hoiba somot faille ekka gorí leházor sáñte, izzotor sáñte faille, buijjó né? Hotágan hoibolla buli óre onorá kucíc goríyo. Buijjó né? Te aksoriyot endilla beci fúna za de asé yá. Yar baade ar kessú morotfuain asé de bóle, ei ham, ek háftar mazé ek din dui din ham goillé yó endilla, ei nitti nitti zuwa kélar mazé thaim félai, fuicá furi bekkún félai de féle na, beçiye fuaindór dud, fuaindór pempos, góror bara, karong bara, faní bara, kessú nái. Endillar mazé beci beci hálot ókkol sole hoóde fúna za Malaysiar mazé. Buijjó né? Te morotfuaindór hosúri sáñte hoilé beci asé bazi ól. Buijjó né? Ar kessú maiyafuain. Buijjó né? Meherbani gorí onorá cúndor gorí zindigi guzaito sódden hoilé, ehónor zomanar mazé ek lombóror mazé social mediar TikTok ottu onorá basibálla kucíc goríba, TikTok or mazé ziín niki maiyafuainde aza faza goródde asé, onorá hámica fúnor, añára dekír. Ek lombor entú basibálla kucíc goríyo. Ar kessú tuáñra ziyán mazé zindigi guzaró de asé, yíanor endilla morot fuain loiyóre hodún aza faza ziín niki hodún goró hoddé asé yá, bazi ól boinain ól faillé, yíanottú onora, mani ki nohó, dure tákiyo, yíanor zoriya mamala ókkol beci lamba óde. Buijjó niya? Toi tuáñr zamai zibá asé de asé, íbar zuban hóraf ódde no hoilé yó Ruáingga koum ziín niki asé, aksori zalmori saibe yá to Ruáingga maa ókkole, toi guccá uillé yó, cótkora 5 percent guccá óile yó 99 percent ódde adoró asé, 95 percent adoró asé. Te etolla bóliyoré, maincé uggúa hodúa, laingar aicá nek áraiyó, no áraiyó hodúa, buijjó né? Laingar aicá nek no áraiyó honodin. Nizor zamai hóde íba, uite zibá niki tuáñlla uottú uottú ador dahádde asé, íta tuáñre házar gúnna behétor. Ze morotfua loiyóre tuñí bewafá goittó sódde asé, morotfua íbaye ekkale tuñí Bormát, Bangladecór mazé duk foódde thaimor mazé íte nizor thiañ hóssa goríyoré, íte maincóttu udár loiyóre, endilla hondilla hondilla goríyoré tuáñra aníyoré aziya ocánti zagattú cántir mazé ainné dé. Toi morotfua ítar gura zeddún niki íte ehésani goijjé dé, ín bekkún forai félo diyé dahá za, koi bekabar faille no goríyo na. Buijjó né, añárar maa ókkol, boinain ókkol Bangladecót, Bormár mazé oinné añára age hodúa endilla gorí zindigi guzaron no ni. Toi onora oinno decór mazé ailé faille sobor gorí no faro. Ji, ji. Assalamu alaikum.